Mirapu Mirapu pulutangte ason amirapu dopik akier akilok akiet sontak taksi monitatum arajita cingbarbe abang putin arajisi kaprek lasu along ili emek cipaongdun nangne nang kithek long cheng lapen kangwai cheng amirapu lilokvet rimvet not aputin lokdun pen rim thek the bi thek the pen phalang nori arong along papapuvet na lason si monita phanta nang kanghon pitanglo pulut tangte kaprek aphan mathadun tabri kanghon lamchak bidun tabri kalite pranmui dam juiji nang kanghon abang